Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya National Unity ar tamam group or mazé asé de huzurot murubbiyain. Beggún gom asó buli acá gorí, alhamdulillah. Mui gom asóm de, mui onorar bái Solimul Kalam. Yián to hokkán dinor mazé báiyain de beci question gorér, mani de asé, ARSA r babute kessú no hoóir, goiró. Te arekkán de asé question hé de, de asé ziyán niki ekkán ehón, ede Arakan National Army buli hoi, Arakan National Army óile ANA ói zargói diri, Arakan National Army, yar mazé Rohingyar nam nai. Tóile Rohingyar nam tuwa no foribó, Rohingyar nam diya asé, banaiya asé, ar bana no foribó. Mumikká National Army hoó de íba, Arakan National Army hoó de íba ki, íbar babute uggwá video lamailam. Toi yián ekkán de asé mottor fottu mui example hísafe rai diyum buli hoiyóre hoiyum de asé. Video iín inor mazé hoggwá video de hísafe mukammal beggín sairgwá fañsgwá video iín mukammal Arkanor border, Arakan National Army iínor babute kessú hotá hoilam. Yiánor mazé báiyain de taré de, de asé ARSA r nam bodoli féla foribó, otóba honó uggwá jamator nam bodoli de féla foribó, hílaf ói giyói goi, yián taré de táibo, otóba héndilla búl kéyal gorí de táibo. Yiánoré clear goríbolla mui de asé 2022, 2 tarík, 2 mac 12 tarík, 2 mac 12 February, 12 tarík 2022 mazé ekkán letter fura Rohingya hukumor military re Urdu zubanor mazé likí, tarík íbar mazé foóñsai de asé, group e group e share gorí de asé. Yiánoré English or mazé, English ottu Urdu mazé tarjama gorí baccár mazé beci duk gorí gorá giyé de hísafe. Yián de asé ar moto English or mazé diya no za. Kiyólla Urdu mazé beci bák ham goré de tará Urdur uore goré de hísafe Urdu mazé diya giyé. De asé fura Rohingya hukumor military zedún asé beggúnoré. Toi de asé incállah yiáno fori diyum, yiáno buzái diyum, taki yiánor uore de asé onora ze hono mikká tula foré tuli faro fán, ze hono media tula foré tuli faro fán, ar ze hono mikká Arkanor mazé foóñsa foillé onora foóñsai faro fán, Rohingya koume yó zani loi faro fán, ki hoiyé de fura Rohingya hukumor military re de asé ki likí diyé de. Ar de asé yiánor babute ar duniyaré yó de asé ki buli hoilé English or mazé hotá ókkolor mazé de asé ehón ar tupi golaibolla hoó zar de asé Arkanor zominot. Toi ehón ANA hoó de íba ehón banaibolla hoiyé de yó no, ar honikka mone mon zakka banai faribó hoiyé de yó no. Arakan National Army íba de asé, zeén niki Arakan Army buli hoi diyé Moge. Moge Arakan Army kiyólla diyé, Rakhain kiyólla no de, oinno kiyólla nam kiyólla no de, Arakan kiyólla diyé, yiánor nam Arakan bodola foribó. Yián Rakhain tái no faribó, ek lombor. Dui lombor, de asé uggwá koum, uggwá zator nam tákile zat híba, zat híballa be represent goré de oinno zatoré no sine endilla aiyér, oinno zator hókore no sine endilla aiyér. Toi zodi ki zulum háiyóre nizor zator namor uore tíya goráiye hoilé yián right, yián sóiyi. Nizor zator hók olla de zulumor nizor zatoré basaibolla. Montor nizor zatoré basaibolla de giyalla hoó de óti gile, tóile tuñí hétukkunor mazé guñça state ore híbaré loiyóre hókumot gorí no faribá. De asé ekalla híbar bútore beca beci question aibó, ze tarikor mazé international, ze tarikor mazé UN or mazé zaiba, dec banaibolla buli hoi. Noile dec banaibolla saile, noile de asé Bormar fúañti táibolla saile udda, noile ziyolot gola goribo, noile de asé híbare no manibo. Hátalla military stand ziyan asé, military ziyán niki ekka de tíaibar, military ttu ziyan tíaibar asé, yián hon ground or uore tíya foribo, mani honodin diffuse no óibo, honodin military ibá ar 1951, 61 din mazé gosái diyé héndilla de asé military ibá no lamibo. Tóile ibá tíyanor wajá ki? Ibár mazé ki asé? Ibá bana Rohingya koumolla tíya kiyó hoilé, tóile Arkanor zominor mazé Rohingyar area ókkolor mazé Mog tákibo. Rohingya area ókkolor mazé de asé Hindu tákibo. Rohingya area ókkolor mazé Kareni tákibo. Tóile tákibo de Rohingya army buli hoi, Rohingya de hono Rohingya army r nam loiyóre. Toi yiántu zodi ki onora international giyar mazé, UN or mazé, de asé ibáre legitimate, de asé Arkanor zominor force hoiyóre, de asé Arkanor zominolla, Arkanor zominor mazé dase onniyai ódde, oinno oinno koumor uore onniyai ódde, yiánoré dase bodolaibolla, dase sára gottí tíaibolla yián daháiba dottor mazé, hétukkunor mazé discrimination ottu, ikkáttu, ikkáttu, sára gottú, dase no de inor mazé dase íba educate no óibo, íba UN or mazé mana no zaibo. Íba UN e approve no goríbo, UN or kanun mutabek, kanun onora pec goillé, onora kanun buzí faijjó dóro, international law re, onora pec goijjó, tóile pec goijjó de ér bútore dahái no faribá. Toi zeén niki Afganistan ottú ehón UN or mazé ki gorá forer, ekkán application gorá forer, dase tarare decóre hókumot manibolla. Toi ódode héndilla zodi ki dase onoráttu Arkanor mazé otóba Mogor hoñçaito mone hoór, otóba Bormar hoñçaito mone hoór, onoráttu hámaka Rohingya koumottú, Rohingya koumor militarittu lumiu zure oinno oinno zat ókkol, Rohingya koum hono Arkanor mazé minority ókkole Arkan hísafe dóille hono hé dur minority yó no. Mog baade Rohingya de hísafe ódode Rohingya loi Mog loi onora deikkó, añárar bafdadaye foóñsa ódda hoilla goijjé, eddok eddok, ekule Arabi leká, okule tarar Moga leká, tarar íba. Tóile dase ar dhagottú onora border sai faribá, border hondilla banai, foóñsa hondilla banai. Tóile yíaiyó hé system or mazé háli ki ibáre hókumot goijjé de hone Musolmane. Faijjé de gom gorí hín báfa foribó, tóile system híba kanun mutabek, duniyar giyan mutabek. Tóile ehón border zenan niki ekkán dase Arkanor border furannan muúntu aníyore yíanoré mumika gara foribó, hámaka kiyólla ói giyé, híyan baade onora ar ekkán garailé onora tarik zurai no faribá, tarik banai no faribá. Nizor bafdadare, nizor guzori giyé de zamanar mazé nizor tarikor politics ore, nizor tarikore onora ek dhagottú rakíyore, ói giyé de success, kamiyabir ódda, nakamiyabire nolor de nolor, ziyán kamiyab asé, híyanor ódda onora ek saidottú rakíle, onora noiya ekkán Arkanor, yían Arkanor border noiya buli óito, tiya garailé duror mazé yíanore felaiyore duniyai ar Arkanore no sinibó, zenan Arkanor zenan Rohingya koumor hók asé yían no uçíbo, Rohingya koumor fuain suaindor fannar mazé mumikar zamanar mazé yían cúndor gorí boni no aibó, Rohingya koumor tarik Rohingya cúndor gorí zani no faribó, Bormaye zani no faribó, duniyaye zani no faribó. Yían to tiyaibó etukkunor mazé, dase Arkanor mazé bacinda ókkole zani zaibógoi, Bormar mazé yó zani zaibógoi, duniyar dec ókkol, duniyar mazé asé de agamatar mazé dec ókkol, beggúne zani zaibógoi, ó yían de Arkanor zominor itara Musolmanor giya yíanor mazé asé. Ar yíanore ICJ mazé yó yíanor babote case ówa foribó. Yían ICJ mazé Rohingya Arkanor mazé accíl de, yíanor sobut dite hámaka yíano dahá foribó. Rohingya Arkan, Musolman Arkanor mazé accíl de, hon zamana dóra, yíanor mazé dase border, yían Arkanor border accíl de, yían dase ICJ mazé tula foribó. 1937 or mazé dase Bormar part óiye de, yían ICJ mazé tula foribó. Tóile iín beggín tula foribó de hísafe, tóile Arkanor mazé garailé ki gara foribó? Border yían gara foribó, ziyán Arkanor furan border asé, san loi bil loi. Yían garai baade yíanore dase agagura campaign gora foribó, maincóre manaba foribó, fúnaba foribó. Ducmon loiyóre duror mazé zaiyóre negotiate goille tará mainto no saibó, tará saní ba dibolla no saibó, tará Rohingya koumor hók ín dibolla no saibó. Tóile dibolla no sailé ar Rohingya koumottú tarár gulami gora foille, military ttú yó tarár hotá mana foille, iín ar gorí no faille, military ttú ekke kiyólla, insáf gora forer kiyólla, nize nizor dase Arkanor mazé duniya gamatattú tiya kela foijje yíanore báfa foribó. Rohingya koumor military zennan bota asé, yían Rohingya koumor military bota, ziyán niki ekkán dase Rohingya koumor dase giya asé, tarik asé, híyanore muúntu aní diyóre, tarik híyanore tiya garaiyóre, ar moto dase cúndor gorí óre dase ki gora foredde, honnántu amend gora foredde, honnántu giya gora foredde, híyanore muúntu aní diyóre dase Rakhaine yó, Arkanor Mog ókkole yó tiyaibó, kiyólla tará yó 1784 ore Rohingya koume zeddúr fora félaiye tará no fora. Taráttu zeddúr yad asé, Rohingya koumottú heddúr yad nái. Tóile hísafe tarár, Rohingya koumottú public, tarár support automatic neli aibó. Ar kessúye support no goríbo, giya no goríbo, ér bútore kiyólla tará hókumot gorí faijje, tará eto bosór fán, yíantu 20, 70 bosór foijjonto fán tará uggúa háliga ana fai giyé goi Arkanor mazé, emminga ana fai giyé goi, éçe dase luddor mazé tará ana fai giyé goi, añárar population luddottú, ukkáttu, ikkáttu homai feli faijje, government official ottu ebbe no rakí faijje. Tóile hé hísafe hínottú dase military office ottu, ikkáttu, ikkáttu agagurattu, Rohingya buli ói besaf fúrai feli faijje. Toi ítarar ekkán success óiye de yíanoré tará eri dibolla nosaibó de tálla. Dase yíanoré muntu rakíyoré, yíanoré muntu aníbolla Rohingya koumottu ettefak ói foribó military ttu. Rohingya koumor military ettefak ói no faillé region yíanor mazé, tóile Rohingya koume dec bidec ókkolor dhakor dec kongori support faibo, kongori support loibo. Ar Rohingya koume dase yíanor mazé mozbut gorí no tíaile, yíanor mazé sára dhakottu beggín ettefak no óile, zedúne monca raikké beggín uggúa óiyoré dase, yíanor mazé baccagiri goríbolla, yíanor mazé zeén Bormar military ye rasta rasta fakkar, Arakan Army ye fakkar, Rohingya koume fakkaibolla, Rohingya koumor fara ókkolor mazé, Rohingya koumor mozlume, Rohingya koumor maincé taráre salam dibolla, zeén niki utará ICMB dan loiye, giya loiye, endilla tax lo, endilla dase sodode, zeén hamot loiba, zeén oinno koum ókkolore loiba, onoráttu héen zeén oinno koumot aibo, héen ódode nizor koumor bútore ki ódde, ódode sára dhakottu, beggínottu mozbut óibo de. Utará negotiation or mazé bade fore zai, ero Mog hámaka ai zaibo goi. Rohingya dóra óile mottor, Moge zettór mazé tarikor mazé uán asé, hítara hían kobul goijjé, flag ore kobul goijjé, tiañre kobul goijjé, tará yíano kobul goríbo. Montor Bormaye kobul goríbo de yíanor tarik nái. Moge kobul goríbo de yíanor tarik asé. Montor Moge kobul goittí asán sáte no goríbo de tálla. Híanoré kaim goittí Rohingya koumottu ettefak ówa foribó. Ettefak ói baade ho mac foijjonto fán agagurattu sára dhakottu udún video mazé hoiyí fán. Dase India mazé, Bangladecor mazé, endilla dec ókkolor mazé military bútottu zai zai ero nihaitta taráre buzai, dase nizor dilor hotá, dase endilla elomdar ókkol de fara foribó, zine tarikor babute zanibó, hoi faribó, dase ar dase kessú policy banaibólla, ar dase rasta, gáñça, ar dase Arkanor zominor mazé oinno koum ókkolor udda Rohingya koume hók di zaibo de inor mabalar mazé. Hono dase ki buli hoilé, Arkanor bútore asé de military r nam hono bodola foribó de endilla no. Montor ze tarikor mazé dase onora uggúa guñça bota udda loiyóre dase guñça giyari laribolla saiba tukunor mazé dase ibar mazé guñça Arakan Army re foijjonto fán golibo hoilé muntu zaiyóre ibar bútore gola foribó. Arakan National Army r mazé endilla Arkanor Lumiyo Zong, Lumiyo Zong beggínor dase uggúa force buli hoi, Arkanor zominor force buli hoi, híbare furafuri Rohingya koumottu control or mazé rakí fara foribó. Ar Bormar bútore golibo hoilé federation hísabe, hítara, zetará army asé, hítarattú ininor ideology asé, ininor uore kongori tará stand loibo de yían, kongori tará ham goribo de yían, hétukkunor hotá, hétukkunor mazé aibo. Ehóno time or mazé ham ín gora foredde. Ehóno time or mazé Rohingya koumor military ókkolottu, sára dhakottu ettefak ówa foredde, hono nam bodola foredde no. Zeéndilla asé, héndilla thík asé. Bout mac aní cúnti za gorí, dóra gorí sára dhakottu ham gorí oro, Arakan National Army ibarore force gorí base banaibólla, dase utaráre dase ibar bútore aste aste héndilla location base saiyóre, zaga saiyóre, giya saiyóre, agottú musolman ókkol, héndilla oinno oinno zat ókkol, héndilla gorí aste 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 aste, Kareni musolman asé, oinno giya asé, tarár udda loi loi oro. Iba mozbut gora foribó, income strong gora foribó, fisor budget strong gora foribó. In beggín goitté ódde de héntu, dase dec din, supporter dec ókkol asé, duniya gammatar mazé dec ókkol asé. In beggínore military bútottu, military ttu ki gora foribó? Siyasotdar héntu nela foribó, duniyar neloya héntu nela foribó. Oinno dec ókkolor mazé delegation za diba héntu nela foribó, beggín héçe bútottu nela foribó. Toi héçe bútore zodi kina ettefak golai di faijjó hoilé honikkaye, tóile yíanor mazé dase na unsuccessful result neli aibo de yíanore dase duniyai mani loi tákibo. Toi video ókkolor mazé hoiya asé, ziba Amir sábor babute asé, Amir sáb, dase Amir hísabe tók, Amir kiyólla iba Amir de hísabe, Arkanor Amir, Amir hísabe táibo. Toi bade asé zedún commander asé, zedún giya asé, military asé, beggín unite ói farer. Oinno uggúa Amir ottu zodi ki dase, oinno uggúa tonzimor Amir ottu zodi ki field or mazé lamito mon no hoilé, hono ekkán goitto mon no hoilé, iba bade, ibattú zodi ibar commander tákile, ibattú giya tákile, eçe ettefak óibolla, dase ettefak óito no zonor mani ki, gota example hoidde riya. Toi ettefak ói fare, rasta nela fore diri, ekkena gori hono mikkattú osubida óile, sára dhakottu subida óiban gori oro, koumor hamman, ar beggíne gori fare fán, fottí zone yó, dase survival or mazé mumikka zai fare fán, ar ham ruka no fore fán, ar dase border óti, sára dhakottu óti, ar dase Arkanor zominor icca óti, beggín furafuri gori bolla. Dase mani ar sóiyi sóiyi ekkán tiyag raibólla, hámaka dase ki, hámaka iba Arakan National Army banok, giya banok, Íba Arkanor zominor bútore asé de militarittú, armirittú, dase yíanor uore focus gora foribó. Ar dase manúic diya foribó, íbar dase policy banaibolla dhákor dhákor dec ókkolore. Dase bana bák gorí oro, héddur mazé añára bodolli diya, hon gorí oro hono duniyar mazé elan de felaile yó hono noóibo. Hétolla 3-4 mac ham gora foribó, dóro gorí, zoddar gorí óiyon de kella. Zoddar gorí 3-4 mac ham goron mani, dase duniya gamatar mazé, héndilla Bangladecor mazé, héndilla Indiyar masala, héndilla oinno oinno dec asé, international relations, Rohingyar loi Turki asé, héndilla Gambia asé, héndilla bout dec asé. Ítarar loi oro dase, OIC dec asé, ítarar loi Amerika asé, hétolla Amerikar mazé añárar murubbiyan asé. Toi dase Rohingya ziba niki Arakan National Army asé, íbar policy bana sirf Rohingyaye, Rohingyar ga Rohingyaye banai ore, durar mazé te bole íbar budget óite, íbar giya óite, ín begi hontu aibo. Te hétolla inor dase banaibolla, íbare stand or mazé rakíbolla, óde óde ziba Rohingya koumor majority asé 98%, ar zetará asé, ítarattú óiti, baki zedún niki oinno tonzim ókkol asé, ítarattú óiti, dase yíanor mazé ki gora foribó? Yíanor mazé ítara stand loile, ítara yíanoré goríbolla saile, toi baade dase íbar stand, íbar budget, íbar giya, íbar formula, íbar strategy, ín inor hamor uore, dukkór uore, mehénotor uore boni aibó deri. Toi Arakan National Army ete banai, hoiyóre nam hoité beci asan ói deri. Kintu yíanoré banaibolla sóiyi wujudor mazé aibolla. Dase inoré stand lowa foribó, inor policy táa foribó, muúnor step ki lowa za de. Fola cúrur step right óiye, zenan niki ekkán nizor koumor nam diyóre, zenan fola cúruttu tiyag garaiyé, zedúne tiyag garaiyé, hín begin right óiye. Montor Arkanor zominor uore ócok goríbolla, de stand loibolla, yíanor policy de, yíanor discriminatory, yíanor dase drafting ín begin dase kissú region dhákor dhákor dase dec ókkol ín begin loi ódode, dase ódode Arkanor zominor mazé ziba asé, ze amir asé, híbar dase matator mazé, ar dase ar oinno oinno tonzim ókkole yó yíanoré support diyóre begine modot gorí sara dhákottu mozbut óiyore dase uanor mazé zai faronnan behétor disiya. Rastar uggwar mazé ziba Rohingya koume tu tiyag gora foribó, za foribó. Assalamu alaikum. Ekka da dai di yían loi oro saiyó onora Arakan Armyr ARSAr border asé, border flag, ba asé ARSOr border asé, bout, bout tonzimor border asé. Toi yíanor mazé onorare zanai dibolla saidde, zin kella military ítara zane, mui hoiyóm de ítara buzi faijje ni, zetará military asé ítara fúnile buzi faribó. Ar zetará military loi ham gorer, tará yó buzi fare, tará yó hoi fare, mui ki hoiyóm de yían. Montor kessú awam bái ende buzi no fare de yíanolla, buzi no fare de asé de, táibo ítaralla hoibolla saiyum de. Otoba honikka hotár mazé buzi no fare de endilla táile ekka hoibolla saiyum de. Ziyán daháir Sanmar há loiyóre, bil loiyóre, híyan Arkanor zominor border. Ziyán ARSAye tuler híyan ARSAr border, híyan Arkanor zominor border no. Híyan ARSAr military border. Zeén onora fottí decór mazé asó, fottí decór mazé decóttu ekká táke border, military ttu yó táke border, fulicóttu uggwá táke border, logo táke, endilla ar ki. Toi border, military border, zar zar military border, zattu zattu military border, Arakan Army ttu, Arakan Army military border asé. Montor ziyán Arakanor zominor, Arakan decór, Rakhine State or flag zenan asé, híyan, híyanor zagar mazé yían dahái didde, híyan, ziyán noiya, ziyán dekór, ehón ziyán soler Arakanor mazé, híyan no, híyan dase gollot, híyanor mazé añárar hók hárai felaiyé, híyane añárar hók dahái no der, hoilam dua. Toi onora buzi fariba, zenan gara foribó hoiyí, híyan Arkan loiyóre yían loi bodola bodoli goríbar honó hotá nái. Yían óilde Arkanor baki asé de zin asé Rohingya koume banaiyé, hín de asé noóile organization or, noóile tonzimor, hín tonzimor organization or military tara hín tara banaiyé dua. Arkanor zominor mazé tiyag garai, border tiyag garaile, yían loi tiyag garai ero cúru gorí zaile, toi baade asé ki óibo hoité sailam de. Toi baade tarik neeli aibo, wakiya neeli aibo, duniyar investigation or mazé, sowal jowab or mazé begilattu, har ekka dattu, poi aibo, nizottu job dibar age házar koum ókkole job dibo. Toi nizottu añçibar age házar koum ókkole añçi ero hoibo, yían, folana tarikor 1400 somottu dóra 1800 som foijjonto fan, 1700 som foijjonto fan, 300, 400 bosór foijjonto fan, dase ki buli hoile border ekka da, kongori maincé foraibo. Kongori duniyai foraibo. Te etolla endilla ekkán dami border. Yíanor mazé musolman asé. Yían aní diyóre yían loi zaile na. Ettukkun mazé dahá zaibo yían ekka buzai dilam dua. Ininore munor policy mazé dase guribar babote. Toi incállah, cúkuriya, hotá bicí lamba ói zargói, maf gorí diyó. Aijja ekka bicí aramot así, hotá lamba óiye de maf goijjó. Assalamu alaikum.